Engko' molèya. Engko' ta' kowat la, Ka'. Jhâ' iyâ engko' ta' rèna ngobân kakè. Kakè ta' ghenna è bâkto engko' nyongngo' Valen. Kakè nyongngo' Nisa Sabianto. Kan sholawatan, gitu. Oh, dhu apa? Kakè nèko Nisa sampèyan polana mirip bân Laila, bi' rowa sajhul neng buri jhuwa, kan? Sè kèburu dâteng dâri Mekkah, putè, bit-sèbit, sè raddhin. Kakè bân malem lako dâ' sapolana bân Laila jiyâ pastè. Can sapa, Kak? Adhu, apa kakè cè' ghi' ngalèng kakè? Mon ko' aghigir ya, apa sè rèng buri bi' Rohma? Rèng buri makè nyaman bâdâ obu'en ta' poko' kèya sè ngakan. Moto, tomo, bâji' engko' sè ngakana, bâji' engko' ka kakè, bâji' engko' ka Bi' Rohma, bâji' engko' ka Laila, bâji' engko' ka orèng kabbhi sè dhunnya rèya. Sènga' jhâ' entaran kon Bu' Rohma kakè lho, Ka', dhâggi' pas enga' tangghâl rowa, koro kèntar dâ' sajjhâllingnga Laila. Kakè mon sampè' temmo ta' èbâghina molè sakalè lho. Apa ghi' koca', Yam? Jhâ' engko' sè ghi' nyongngo' bal-balan. Kabbhi koca'. Kakè ta' ngèdhing ghellâ' Mina bân Ahmad satokar. Jhâ' Bi' Rohma jhuwa sala bânnya' kotonna. Ghi' salesan, bâ, jhâ' èbherriyâng sè mellè rèng-ghurèng. Can sapa kakè, Yam? Mon katemmo orèng adâ' mellè, Yam. Adhu, kakè kèng ta' tao ngara. Nangèng sampè' ghât-ghât ka obu'. Jhâ' kita kènè mellè rè bânnè kènè jhâlâng obu'. Sampè' rèng ghurèngnga nyaman, bânnya' rèng mellè. Can sapa kakè? Jhuwa. Aku senneng, Op, lan marè katemmo bân Laila. Ghellâ' Laila kodhungan pink. Raddhin, Kir. Sowarana alos. Makana jhughân ta' tao, jhâ' Bi' Rohma jiyâ ghât-ghât apa, noko cètak kemarin ta' abâcco, nyambung ka rèng-ghurèng. Huh, èbherriyâng. Jhâ' kebiasaan isu kakè, Yam, sampèyan Bi' Rohma mènèng nanèng nganggo sarong tangan. Bersè jhâ' ta' telat-taghân. Jhâ' bilâ Laila bersè bân arè rèya bârungnga. Jhuko ta' Lailana sè ressè. Jhâ' mon Bi' Rohmana jhâ' nganggo sarong tangan, sarong tangan dulu kecceng ro. Marana èangghuy polè. Anu ka rèng-ghurèng. Huh, ih, mon ko' bri. Yâ sampèyan ta' pacan orèng sè mellè, Yam, makè ta' èkabânta ka orèng. Jhâ' orèng sè mellè nganggo pèssèna dhibi', Yam. Ta' sè pola nganggo pèssèna dhibi' jiyâ, èman kabelli kakanan sè ghenna bhâi. Satèya nyarè pèssè mè' lèya, mon ko' makè bherri'na la jhâ' iyâ ta' endâ'. Oh, bâgi ka engko' bhâi, Bu', mon orèng nerraghi rèng-ghurèng. Hah, pas ngakèn ta' temman ngakan rèng-ghurèng Bi' Rohma. Tao, Di, Bu', ta' mon Laila raddhin. Apa rè, makron lako ngèjhung Laila. Sampèyan kakè ta' enga', Jum, jhâ' ghi' nonno jhuwa bâdâ obu'-obun tahu isina. Kan èkabâlâ, Yam, rèng-ghurèng jhuwa kèng apolong bân bâlânjhâna sè dâri pasar. Ajhuwa kèng obu'na jhâghung, bânnè bân Bi' Rohma. Adhu, kakè kèng mokong, Jum, laèn, Jum, laèn, jhâ' la padâ ngajhâ' obu'-obun. Yâ wis ra, Yam, pèla' tandhâ tosa bellè tosa kabânta ka orèng. Nèser, Yam, ajhâ' padâ nyarè pèssè kèya. Lakaran ko' tandhâ, polè soro mellè makè bherri'na sana 10.000, engko' la jhâ' iyâ tandhâ. Kir, Kir, Laila raddhin, Kir. Ambo, Op, jhâ' ghi' lako adhungan Laila kakè. Mokol kèng ta' bângal ngoca' ka orèng, ah. Apa Laila dâteng? Ta' kasa'an dâggi' bersè bân tabuk Rohma. Jhâ' rèng kakè rè, Bu, ghellâ' sè apa nemmo? Rèng-ghurèng sapa, Jam? Yâ, rèng-ghurèng Bi' Rohma. Sapa polè, jhâ' yâ Laila sè ngater. Dimma, Yam? Encan kakè tandhâ ka rèng-ghurèng Bi' Rohma. Diyem. Enjâ'-enjâ' la, sapa sè tandhâ ka rèng-ghurèng man kakè la? Yâ wis, ko' molè nallu yâ, Bu', tako' èro-soro. Oh iyâ, iyâ, kala dâggi' bi' Manis arè. Laila, ko' ghellâ' mellè rèng-ghurèng man kakè? Nyaman. Hati-hati, Beb. Weh. Nglenyel. Bokal aja, Wak. Kok tin mulai popo? Hah? Tan tandhâ ka rèng-ghurèng Bi' Rohma, Yam. Anèngkep kabbhi. Enjâ' kakè, Yam, Yam. Apa sè ngoca' tandhâ ka rèng-ghurèng Bi' Rohma? Sè dâng dâ' nambârâ' ngarè, saraja nojân anga'. Huh, la jâ' ih, maso' apa ka bete, huh. Ala jân-jân dia. Tabâdhi. Maso', Kir. Marèng koroken sagulâ jârèya ka bârung Bi' Rohma. Entar ka Laila. Iyâ, iyâ, iyâ. Enga' jhuwa, Dos. Ngoca' to. Tobuk mungkin ko', Dos. Mènta rèng ghuring sakonè' kè, Yam. Yam. Wah, majâghi Maryam korona bâdhusa molè arapa nyongngo' TV. Aduh, iyâ, kè tao dhibi' tuh. Cerrè'-cerrè' sara. Mon ngoca' ghellâ', bâji' adhi' katomong. Pola kèng susu bibir Maryam jâgâ. Adhi' ta' tao sè ngoca' kèng aku. Maryam ngarakir. Loh, mikir. Maryam! Aduh, ana. Adâ' bibir Maryam sè tèkèr. Mon adâ', Tus. Arapa, Kè? Apa malarat sè bâliyâna Maryam rè, Kir? Nangghing sambi ka Korea, nangghing operasi bibir apa rè, Kir? Iyâ, mon bisa. Tako' ta' bisa, ghu ta' kèng pas matadâ' pèssè. Lo, kalian mè' sossa. Poro' awan ngajiyâ. Madâ' iyâ, Kir. Ikan ko' adâ' sagigir. Sip. Cocok. Maso', Kir. Mara ko' jojo-jojo billahi. Cek. Ayo lari, Kir. Nyarè pèssè satèya mè' lèya. Mang, lah, lah.